أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 14 tarík, 11 mac, 2025. Hás gorí de asé, ziyán Busidongor mazé de asé, Rohingya koumoré, nakosúr Rohingya koumoré de asé, Mog bagi zulúm gorédde. Ar ziín de asé, Mog bagir mazé góillil de manúic ókkol asé, híinoré de asé, becá becí zulúm ókkol Mog bagir torfóttun gorér hén hiyáre lekédde dehá zar. Aró de asé, ARSAr mujahidin liyaré de asé, Busidongor mazé de asé, becá becí maramari ókkol, lorai ókkol óiye hoódde héndilla de asé, ARSAr Telegramor mazé channel-ottún lekí aiccé de dehá zar. Hás gorí de asé, híinor babot onoráre kessú zanaiyum. Ar de asé, ziín Mongdur mazé de asé, Mog bagir torfóttun de asé, añáráre yar age sorkar táite zeindilla niki shooting saik ókkol goittó, saik híin de asé, Mog bagir torfóttun de asé, goríbolla elan gorí diyé hoódde, gorér hoódde héndilla de asé, kessú maincé zanai de dehá zar. Hás gorí de asé, Mongdur mazé de asé, Mog bagir torfóttun de asé, shooting saik ókkol gorá cúru goijjé hén hoódde yó Mongduttún kessú báiyainde hoódde yó dehá zar. Hás gorí aró de asé, ziín niki Bangladecóttun dhoilla bodhoilla cis ókkol, háiddo ókkol de asé, Mog bagi ókkole Arkanor uzu, Bormar uzu gola de asé, híin de asé, Bangladecór sorkaror torfóttun de asé bondó gorí diyé. Ar de asé, Bangladecór sorkaror torfóttun de asé, aine faron gorí diyé de híinor babote kessú hotá hoiyum onoráre. Hás gorí de asé, Busidongor mazé de asé, Rohingya koumoré, Musolmanoré de asé, forók goríyaré, dórmoré forók goríyaré de asé, Mog bagir torfóttun zulúm gorér hoódde héndilla dehá zar. Ar de asé, ziín Mog bagir mazé manúic ókkol góillir híinoré yó de asé, dórmoré forók goríyaré de asé, becá becí mosibot ókkol tarár uore aiccé, ar de asé, taráre zulúm gorér héndilla hoódde yó dehá zar. Hás gorí aró de asé, ziín niki awam pablik ókkol asé, Mog óiti, Ciyang óiti, Kaiccang óiti, ar Rohingya Musolman óiti, híinoré de asé, Mog bagir mazé gólibolla bóliyaré Mog bagir torfóttun elan gorí diyé. Kessú kessú maincé de asé, Mog bagiré fosón nogoríyaré nogóler ar kessú kessú manúic de asé, Mog bagir mazé nogóler ar kessú maincóre de asé, becá becí de asé, zulúm gorér hoódde yó dehá zar. Aró de asé, nogólibou hén hoiyé de óile, becá becí lak lak thiañ ókkol diyaré de asé, farar mazé táka foribóu. Ar zodi Mog bagir mazé fuain nodé de óile thiañ di táki faille tákibou, ar zodi thiañ di táki nofaré de óile de asé, ítararé mariyaré de asé, farattún de asé niyalai dibou hoiyé hoódde héndilla kessú dehá zar de. Thiañ di nofaille ar maiddór goríyaré de asé, taráre nizor farattún de asé niyalai dibou hoiyé hoódde héndilla dehá zar. Hás gorí aró de asé, Busidongor mazé de asé, ARSAr freedom fighter mujahidin báiyainde de asé, Mog bagi liyaré de asé, becá becí lorai ókkol óibo hén hiyáre kessú báiyainde hoódde dehá zar. Hás gorí de asé, Busidongor mazé de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, ziín ar mujahidin ókkol, ARSAr freedom fighter ókkol asé, híin liyaré de asé, Mog bagi ókkol liyaré de asé, thaime thaime maramari ókkol, lorai ókkol ór. Yar age de asé, Mongdur mazé de asé, ek mac foijjonto de asé, lagatar mazé thaime thaime maramari soillé. Yá de asé, Busidongor mazé de asé, maramari cúru óibo. Kiyólla hén hoilé de asé, Musolmanoré zulúm gorédde híanolla, añárar hókottún añáráre niyalai di félai de híanolla, añáráre de asé, dórmoré forók goríyaré de asé, Rohingya koumoré zulúm goijjé de híanolla bóliyaré, Arkanor mazé mujahidin ókkolor lorai ókkol, jong ókkol gorér hén hoódde yó dehá zar. Hás gorí de asé, ARSAr Telegram channel-ottún leikké de yó dehá zar. Hás gorí de asé, ze zeçé asé Rohingya koum, ze ze duror mazé asé, becá becí duar aras ókkol goijjé, ARSAr freedom fighter-or torfóttun de asé, ziyán niki Busidongor Siddafara asé, híyanor mazé de asé, becá becí Mog bagi ókkol liyaré ar mujahidin báiyain liyaré de asé, maramari óiye héndilla hoódde dehá zar. Fura Rohingya koum de asé, dec bidecor mazé zará asé, taráre becá becí duar aras ókkol goríbolla bóli hoór. Alhamdulillah, Arkanor mazé ziín mujahidin ókkol asé, híinoré de asé, Allah pake din bodin de asé, kafer ókkolor mukabalattún, ziín Musolmanor ducmon asé, ziín de asé Mog bagi ókkol, masum ókkoloré cóhid gorí félaiye de asé, híinor bodola loibolla bóliyaré Arkanor mazé mujahidin ókkol naimmé de, híine de asé Rohingya koumottún de, híin ókkole de asé Rohingya koumoré de asé becá becí duar aras ókkol gorédde yó dehá zar. Ar ekkán de asé Mog bagir torfóttun yar age hoóil de 100 million dollar foijjonto furaiyaré zodi ARSAre hótom gorá foredde óile toó furaibóu hén hoiyé de hotá ekkán ziyán hoóil, híyan de asé arekbar de asé Mog bagir torfóttun hoódde dehá zar 100 million zodi fura óile de ARSAre de asé Arkanottú hótom goríbou hén hoódde riya. 100 kuthi million zodi Mog bagiye zodi ARSAre hótom goríbolla saá de óile yó honó hálotor mazé ARSAr mujahidinoré honó hálotor mazé dóngco gorí nofaribóu, hótom gorí nofaribóu, alhamdulillah. ARSAr mujahidin ókkolor bútore de asé eklas asé, Allar uore biccác asé, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Buijjó né, ze honó hálotor mazé ARSAr mujahidinoré dóngco gorí nofaribóu. Alhamdulillah, añárar koumor bútore ziín mujahidin ókkol asé, hítarattún asé din bodin de asé fouj ókkol barer, mujahidin ókkol barer. Alhamdulillah, barar mazé táibo bóliyaré de asé, barar mazé táibo hén hiyáre añárar mujahidin ókkole hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé tension sinta goríbar honó kessú nái. Añárar mujahidin ókkole de asé Arkanor mazé cóhid óibolla, nizor hókkoré faibolla bóli giyé de, híinoré de asé honó facóddo nogoré, Mog bagir hotáre híinoré facóddo nogoré. Mog bagiye de asé 100 million foijjonto thiañ hóros goríbou hoiyé de, India, zin Bangladecor dhoilla bodhoilla bagi party ókkol asé, Indiar ar Nepalor dhoilla bodhoilla bagi party ókkol, ítararé de asé mani Mog bagi kiniyaré ARSA re hótom goríbolla sar hén hoódde riya. Honó hálotor mazé de asé ARSA r mujahidin báindoré hótom gorí no faribó, incállah. Hás gorí de asé añára Rohingya koumoré de asé ARSA r mujahidinor torfóttun duar aros goijjé, fara uddá óile fottí uggúa báinde onora bekkúne dua gorí faille behétor óibo. Zin Mog bagi ókkol asé híne de asé murar mazé ARSA re dóribolla bóliyaré, ARSA re maribólla bóliyaré goille, murar mazé de asé ARSA re maribólla bóliyaré goille, ar de asé wapes aitó no de. Hodún maincóre de asé añtura báiye, hodún maincóre de asé hana báiye, hodún maincóre de asé lenga báiye. ARSA r mujahidin ókkol mukabalar mazé de asé, ítara honó hálotor mazé thiki no fare, ziti no fare. Dóitto gil de ARSA r mujahidin ókkolore Allah taala nizor jannat loiyaré de asé, ar bar kissú manúic de asé jannat loiyaré de ai no fare, hén hoiyaré ARSA r mujahidinor torfóttun lekí diyé dehá zar. Zin Mog bagi ókkol asé hín de asé Busidongor murar mazé ARSA re dóitto giyé de héndilla hoiyaré goille Arkanor mazé goli baade zin murar mazé goille de asé hín loiyaré de asé mukabala uwar mazé de asé ARSA r mujahidin báinde de asé durottú táitila tá dikké Mog bagi ókkolor uore hámla salam mazé de asé ekkuare de asé Mog bagi ókkolottún dáibolla fot no fán óigiyoi, ar de Mog bagi ókkole duñr dibolla háribolla de asé zaga no fa, kissú kissú Mog bagi ókkole gáil óiye, kissú kissú de asé mori giyoi. 16-17 gonthá foijjonto de asé Mog bagi loiyaré ARSA r mujahidin loiyaré de asé lorai ókkol maramari ókkol soille hén hoódde dehá zar. Hás gorí de asé aró zodi ARSA r mujahidinor torfóttun de asé clear gorí sáf gorí buzái diya aiyé de óile añí onoráre zanaibolla incállah cesta goijjum. Ar de asé Busidongor mazé de asé Mog bagir torfóttu ze zulum ín gorér, Rohingyar nojuwan fuaindóre de asé dhoilla bodhoilla party ókkol loiyaré tuáñra join asó, constant asó, hén hoiyaré de asé beca beci de asé Rohingyar juwan ókkolore de asé Mog bagi ókkole dóriyaré ziyól hánor mazé de asé beca beci zulum ókkol hoctó ókkol dedde dehá zar. Juwan fuain de asé beca beci dóri loi zargói, Mog bagi ókkole beca beci thiañ ókkol dabi gorér, beca beci marer hén hoiyaré yó Busidongottú kissú báinde hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé Busidongor mazé de asé aij foijjonto Rohingya koumoré zulum gorér, Rohingya koumoré zulum gorér de hín de asé Mog bagi ókkole aijjó bondo no goré buli hoiyaré kissú báinde zanai. Te hás gorí de asé zin añára Arkanot táite de asé sorkaror torfóttun añárar zin shooting strike ókkol goittó hín de asé abar Mondur mazé de asé, Suizar mazé de asé shooting strike ókkol gorér hoódde héndilla dehá zar. Shooting strike or mazé de asé Rohingya koumoré farar eskulor mazé de asé bekkúnoré dola gorí baade Mog bagi ókkole de asé abar Rohingya koumoré shooting strike ókkol gorér hoódde héndilla dehá zar. Ar de asé ziyán Intusarang asé híyanor mazé de asé Musolman hoiyaré lekér, kintu de asé Rohingya buli hoiyaré no lekér hén hoiyaré hoódde dehá zar. Rohingya kiyólla no lekér hén hoiyaré kissú maincé sual goijjé de asé zin Mog ókkol asé híne de asé Rohingya hoilé nam híyanoré de asé fosón no goré hén hoiyaré yó Mogor torfóttun, Mog bagir torfóttun juab ókkol der hoódde yó dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumor maa boinaindóre ódodilla agor sorkare zendilla beporda sáñte uidda matá de asé shooting strike ókkol goittó, foto ókkol maittó, héndilla de asé uidda matá de asé Musolmanor maa boinaindóre foto ókkol marer hoódde héndilla zana giyé. Hás gorí de asé zin uidda matá foto mara no fore fán, ar Rohingya Musolmanottún sek diya no fore fán, Arkanor mazé mujahidin ókkole kucíc gorér, mehénnot ókkol gorér, incállah Allah pake de asé taráre yaki mozbut raikké, ki Allar uore biccác raikké, sámnettún de asé Allar uore biccác raikké, ar nizor koumor hókolla ham gorédde hínoré de asé Allah pake zite rakók. Hár sob somoi Allar hañsé beca beci dua. Allah zendilla kafer ókkolor mukabalattún, Mog bagi ókkolor mukabalattún zitar, héndilla sámnettún zitaibolla fottí uggwá Rohingya koume dua goríba. Din bodin de asé mujahidin ókkole onoráre dua aros gorér. Toi aró ekkán de asé zin Bangladecóttun de asé Mog bagi ókkololla ar Bormar mazé dhoilla bodhoilla saman ókkol golar de asé hínoré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé beca beci bondo gorí di felaiyé de dehá zar, kothin gorí di felaiyé de dehá zar. Aró de asé kissú kissú maincé de asé thiañ zala de asé dhoilla bodhoilla borderottún cic ókkol far gorí de onorá deikkó Mog bagilla buliyaré. Hás gorí de asé Mog bagilla buliyaré kissú kissú maincé Bangladecóttun beca beci háiddo ókkol saman ókkol yar age far gorí de deikkó. Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci manúic ókkolore dóijje diya asé. Toi aró Rohingya koumor de cámil asé, yahá tok ke Mog bagilla saman far gorar de héçe. Hás gorí de asé Allar waste fara de óile Mog bagir gulami zindigi yíanottún añárar koum firi aizogói. Añára de asé mujahidinor zindigi mazé aizogói. Añára de asé fottí zone de asé Arkanor mazé nizor wotonor mazé abar wapes zai fariyaré. Arkanor mazé nizor wotonor mazé wapes zaiyaré jihad gorí faribólla de asé añárar Allah pake fottí zonore kobul gorók. Ar de asé dhoilla bodhoilla decóttun de asé ze báiyain hókkani mujahid, sóiyi mujahidoré sobul goródde asó, musaada ókkol goródde asó, Allah pake onoráre incállah hácor kiyamotor maçor mazé hínor ajor ókkol dibo. Hás gorí de asé añárar Rohingya koumor bútore zetorilla party ókkol asó, Allar waste ettefak ettehad óiyaré añárar koumolla ham goríba buli añára acá gorí. Añára onorálla Allar hañsé sob somoi dua gorí ettefak óibar fán. Hás gorí de asé onorá ettefak óiyaré zodi nizor maa boinaindór bodola ítararé loibálla de asé, ar de asé nizor koumor hókore loibálla, Rohingya masum ókkolore furai di félai di, dhoron hamla goijjé de hínor bodola loibálla zodi kucíc goró de óile, incállah Allah pakor hañsé de asé, fottí ekzone onará juab di faribá. Incállah Allah pake fottí ekzonore Rohingya koumor ettefak ettehadi ar nizor wotonore abar nizor átor máze aníbolla, nizor wotonore, nizor fiyara wotonore de asé, ar abar nizor átor máze aníbolla Allah pake añárar koumore de asé toufik ata formok. Añára bekkúnore de asé Arkanor máze zaiyóre de asé nizor maa boinor bodola loi faribálla, Arkanor máze din Islamore kayem gorí faribálla de asé Allah pake añára bekkúnore kobul gorouk. Añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.